Gimgenthei thoh ding, hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Damun meidil a umte chu kum sang som sang ja lunggentheina thohlhum soh ding. Hin ding go jongle hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Van gou lou ding chengse vang chu a-emsel a um, pa lunglhaina um jou lou ding. Itoh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Pakai ogin khungai juvin leiset na mite. Amen. Ahung na ding ni anai tai. Itoh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Aman alhenchomte apuitou niteng chule. Adalhahte chengse vang chu gimgenthei thoh ding. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Damun meidil a umte chu kum sang som sang ja lunggentheina thohlhum soh ding. Hin ding go jongle hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Van gou lou ding chengse vang chu a-emsel a um, pa lunglhaina um jou lou ding. Itoh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Amen. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Hallelujah. Calvary a nalungsetna chu. Chansoh loi hen leiset le gam tina. Nangma lhatsa lei mihemte. Thina sapset lah a leng un. Pakai Jesu, naloupina le ngailutna. Thangsoh loi hen chitin lah a. Mihem lungsung setna lemsa. Na min loupi vahchoi lansau hen. Ka gam lungdon lungjinna kon hin. Koi ham Pakai achea ga huhdoh ding. Sim le mal a nangma min ngai. Kithopi ding dang umlou hen. Pakai Jesu, na loupina le ngailutna. Thangsoh loi hen chitin lah a. Mihem lungsung setna lemsa. Na min loupi vahchoi lansau hen. Ka kap e Pakai na gam ngaijin. Tonsot gam le lungset a lenna chu. Itih le lungdon le hamna. Pela mitlhi lung ahul dem. Amen. Pakai Jesu, na loupina le ngailutna. Thangsoh loi hen chitin lah a. Mihem lungsung setna lemsa. Na min loupi vahchoi lansau hen. Calvary a na lungsetna chu. Chansoh loi hen leiset le gam tina. Amen. Nangma lhatsa lei mihemte. Thina sapset lah a leng u. Pakai Jesu, na loupina le ngailutna. Thangsoh loi hen chitin lah a. Mihem lungsung setna lemsa. Na min loupi vahchoi lansau hen. Ka gam lungdon lungjinna kon hin. Koi ham Pakai achea ga huhdoh ding. Sim le mal a nangma min ngai. Kithopi ding dang umlou hen. Pakai Jesu, na loupina le ngailutna. Thangsoh loi hen chitin lah a. Mihem lungsung setna lemsa. Na min loupi vahchoi lansau hen. Ka kap e Pakai na gam ngaijin. Tonsot gam le lungset a lenna chu. Itih le lungdon le hamna. Pela mitlhi lung ahul dem. Pakai Jesu, na loupina le ngailutna. Thangsoh loi hen chitin lah a. Mihem lungsung setna lemsa. Na min loupi vahchoi lansau hen. Hallelujah. Kama a lui gal a khopi nom chu. Mipi ho ding khom tau hite. Hun ka ngah lel khopi hoi chu. Lungdei jouse akim nau mun. Mu ka nom gal doh chim ponge. Amen. O, chelai hiu chong a lou ve. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon ute. Chu khopi nom lam chu jon jing ute. Lhasam louvin che jing ute. Amen. Galmonna ding mun um lou hen. Pakai heng i lhun masang sen. O, chelai hiu chon nga louvin. Amen. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon ute. Hechen hileng o, vahchoi chim lou ding. Amen. Gal ginna a leng hijongle, van mun loupi ka lhun tengle, vahchoina la dai ngai lou ding. O, chelai hiu chon nga louvin. Amen. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon ute. O van lhagao theng pen hung leng inlang, lunga setkot hong kit inlang, na gam noma nei puilut in. Kipana kemlouna a chu. O, chelai hiu chon nga louvin. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon ute. Kama a lui gal a khopi nom chu. Lhun ka ngah lel khopi hoi chu. Lungdei jouse akim nau mun. Amen. Mu ka nom gal doh chim ponge. O, chelai hiu chon nga louvin. Hallelujah. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon ute. Chu khopi nom lam chu jon jing ute. Lhasam louvin che jing ute. Galmonna ding mun um lou hen. Pakai heng i lhun masang sen. O, chelai hiu chon nga louvin. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon ute. Hechen hileng o, vahchoi chim lou ding. Gal ginna a leng hijongle, van mun loupi ka lhun tengle, vahchoina la dai ngai lou ding. O, chelai hiu chon nga louvin. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon ute. O van lhagao theng pen hung leng inlang, lunga setkot hong kit inlang, na gam noma nei puilut in. Kipana kemlouna a chu. O, chelai hiu chon nga louvin. mong chu. Lhun ka ngah lel khopi hoi chu. Lungdei jouse akimnau mun. Amen. Mu ka nom galdoh chim ponge. Hallelujah. Oh, chilai hiu chol nga lou ve. Pakai hatna gingchan khopi hoi jon u te. Chu khopi nom lam chu jon jing u te. Lhasam louvin che jing u te. Amen. Galmonna ding mun um lou hel ahi e. Pakai heng i lhun masang sen. Hallelujah. Oh, chilai hiu chol nga lou ve. Pakai hatna gingchan khopi hoi jon u te. Oh, van lhagao theng pen hung leng in lang. Lunga sit kon hong kin in lang. Na gam noma nei puilut e. Kipana kemlouna a chu. Oh, chilai hiu chol nga lou ve. Pakai hatna gingchan khopi hoi jon u te. Kama a lui gal a khopi nom chu. Lhun ka ngah lel khopi hoi chu. Lungdei jouse akimnau mun. Mu ka nom galdoh chim ponge. Oh, chilai hiu chol nga lou ve. Pakai hatna gingchan khopi hoi jon u te. Oh, van lhagao theng pen hung leng in lang. Lunga sit kon hong kin in lang. Na gam noma nei puilut e. Kipana kemlouna a chun. Amen. Oh, chilai hiu chol nga lou vin. Hallelujah. Pakai hatna gingchan khopi hoi jon u te. Hetchen hileng o, vahchoi chim lou ding ahi. Galkitna a leng hijongle. Van mun loupi ka lhun teng le. Vahchoina la dai ngai lou ding. Oh, chilai hiu chol nga lou ve. Pakai hatna gingchan khopi hoi jon u te. Chu khopi nom lam chu jon jing u te. Amen. Lhasam louvin che jing u te he. Galmonna ding mun um lou he. Pakai heng i lhun masang sen. Hallelujah. Oh, chilai hiu chol nga lou vin. Pakai hatna gingchan khopi hoi jon u te. Kama a lui gal a khopi nom chu. Lhun ka ngah lel khopi hoi chu. Lungdei jouse akimnau mun. Mu ka nom. Oh, chilai hiu chol nga lou ve. Pakai hatna gingchan khopi hoi jon u te. Chu khopi nom lam chu jon jing u te. Lhasam louvin che jing u te. Amen. Galmonna ding mun um lou he. Pakai heng i lhun masang sen. Chilai hiu chol ngal uvin. Pakai, hat le ginchat khopi hoi chol uvin. Hechen hileng o, vahchoi chim lou ding. Galginna a leng hijongle, van mun loupi kalhun ding le, amen. Vahchoina la dai ngai lou ding. O, chilai hiu chol ngal uvin ahi e. Pakai, hat le ginchat khopi hoi chol ute. O van Lhagao Theng pen hung leng in lang. Lunga sengon hong kin in lang. Na gam noma nei puilut in, amen. Kipana kimlouna chun, hallelujah. O, chilai hiu chol ngal uvin. Pakai, hat le ginchat khopi hoi chol ute. Kama a lui gal a khopi nom chu, amen. Lhun ka ngah lel khopi hoi chu ahi e. Lungdei jouse akimnau mun. Mu ka nom galdoh chim ponge. O, chilai hiu chol ngal uvin. Pakai, hat le ginchat khopi hoi chol ute. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Nikho 818 chan angailutna a eimapui u Hatchungnung Pathen eingailu pen u thangvahna ipe masapen uve. Tuni conductor pa Mangcha hin chate damlou jeh le ama jong camp sunga hapen lheh dan ahin, a-o heu bet in, Pu Lalninkhel in tuni atin, hijeh chun keiman kahin lah ding ahin. Taona lamkai ding Pa George hin tin, Pathen vahchoi la sa ding Nu Lalam, Pa Thonglen, Nungah Angeli. Hiche chu tuni kimanchah ding program ahi e. Pathen kamcheng mun khat kahin sim nom e. 6/10/2025 nikho a ihoupi nau 37 na, ajeh chu keima ngailut kahin, tunia nachung uva thil katoh ho jong ngailutna a katoh ahibouve. Keiman nangho kangailut bangin, nangho khat le khat kingailu uvin. Nahinna pumpiu, nalungthim pumpiu, nahinna jouseuvin keima neingailut u chu keiman kadeipen ahi. Eiho le eiho jong khat le khat ikingailut uva, chule Pathen hi ihinna pumpi, lungthim pumpi a ingailut diu pa hi Pathen adeipi pen ahi. Tunia eivil nau jong eiho phatna le eiho hoina vang, itoh phat vang u ahipoi. Pathen in eingailut jal uva eivil u ahin. Hijeh chun eiho khat le khat kingailut diu chu Pathen adeipi pen ahin. Tunin Pathen henga taona ana mang utin. Tuni chan gei nikho 818 chan eimapui u Pathen thangvahna, Pathen koma kipa thu sei utin. Chule athu eihoupi nau, athu hing isimdoh u, ngailutna. Tunin nang jong ngailut lou nanei am? Eiho kah lah hen lang, chule insung mi, ikhosung mi ngailut lou ho jong um thei ahi. Tunin Pathen in ngailutna nei dinga eideipi pen u hitoh lhonin, inei kha lungdou, inei kha uva le Pathen koma ngaidam kithum utin. Ngailutna, nang jong mi nangailutna, min jong nang nangailutna dingin Pathen henga taona mang utin, nam pumpi uva jong ngailutna in vaihom a, khat le khat kingailut a, ikhosah uva ichen khom theina diuvin Pathen henga taona nei utin. Anina, Pathen in eiho jong, chule gamsung jong isuhtheng diu adei in. Tunin ibonchan avelin hoiche chu thenglou ham ti jong ibonchan ihesoh kei uvin, chu jouse amanna ding, abeina dingin Pathen henga taona nei utin. taochaina kin hin nei tang kate. Ithei dan cheh in Pathen henga taona mang ute. Pathen lhacha teni din jong taopeh ute tuni, damlou taona manpeh lhon ding ahin, taona nakop ute. Kakipah uve Pakai, nikho 818 chan nangailut mapuina jal a, tunia jong taona mei tihkhom kit thei a, o phat teho pan thei tah kamtah jeh uvin namin loupi sangtah in kathangvah e. Na anga katao khom u. Keihon jong ngailutna kanei uva, kanam sunga kingailutna um theina ding ahin, kagam sung u thenna ding, chule nalhacha teni a dinga kataonau le program ho apatna jo chan gei, nangma umpi le mapuina ngaicha in. Kataokhom nau kasei khel neng lam kasei khom phattheiboh dingin, Pakai Jesu Christa na min theng pana nakoma kataokhom u ahi. Pathen vahchoi la sa ding nu Lalam, Pa Thonglen, Nunga Angeli abonchan, banban in hung kilha dingin kahin hetsah e. Nu Lalam le Pa Thonglen in santin, Nunga Angeli chu jou phat le, taona lamkai pan, phasah phat le ahin kou ding ahi. An thei kum le ti chu kahin sah ding. Lengvai genthei kum le kei mong jou lou, chungto ni jong ni lhung jou lou ka. Ei nem ding dang um lou, Pakai deilou, pah bang ngol hen leiset kei hin ko hi. Lungdon kana gim gentheina mun hi, pel tange tun Pakai ka van in a. Chuteng genthei gimna ken mil tange, leiset vel a lhun kal ngah lal kahi. Leiset chung hi gul ngei kikhenna mun, insung mi jong kikhenna mun ahi. Chungleng vabang gamtin na kaleng le, mona umlou Pakai nangma tailou. Lungdon kana gim gentheina mun hi, pel tange tun Pakai na van in a. Chuteng genthei gimna ken mil tange, leiset vel a lhun kal ngah lal kahi. Van khongpi tol laisa lengte ho chun, lungdon kana asei ngai tapouve. Pon bang sil in van kho tol a leng, iti tale kei jong kalung taden. Lungdon kana gim gentheina mun hi, pel tange tun Pakai na van in a. Chuteng genthei gimna ken mil tange, leiset vel a lhun kal ngah lal kahi. Lengthei hi leng keiman dalhah tading, ka van tonsot pah bang pahna mun a. Ken mil tange genthei puldou kana, chima sa ngai cheng to, to leng tange. Gentheina mun hi pel tange tun Pakai na van in a. Chuteng genthei gimna ken mil tange, leiset vel a lhun kal ngah lel kahi. Insung mite ho, nikho pha, nikho pha eipeuva Pa Pathen avel thangvahna eipeuvin. Tulai hi, eiho hi seiset, ahilouleh musetna tamtah chang jong i um diu ahin. Hiche ho jouse lah a jong hin, tulai deh deh hi kei hi einoise u ham, ima eimu lou u ham la kihe talou. Hotel dung pouva hin deilou um tahtah in eihou uvin. Na lasah jong thilha la, na chena jong thilha umna mun pou eitiuvin. Ahin ken chang khat jong kadonbut pon. Ipi hijongle kalungthim a chun Pathen in kihoupi tante, kei thusei them kahipon. Kasei a le tamtah chun mi lunghanna kholang peng kaseidoh ding ahin. Isei val kit na hile, masang lai ihinkho chu akham kham a chu, eijong a, mi phalou khat na kihi in. Kei hi kamihina mong mong a thusei theilou, kamlom hamkih kahin. Mi hamkih ho hi isei theilou te ikhot lang amasa ji. Hiche chun, na jong kakitimdoh in. Janlhah in, ka in a la kasah in, kakap in. Pathen koma, kei ima hilou neimanchah ahile, hiche ho kadoudal theina ding le, hiche ho hi, i kalo ahile, lungmonna kanei thei ding ham, kasuhmil thei ding ham, Pan nangin suhmil theina seh seh neipeh, adang jong katipoi. Seh seh chu neipeh in, katin. Ahile, jan tui jingkah chun naote ho khat phone hin bol den he o. Jan hi chun nalunglen lheh ta. O, kei lunglen kahipoi. Pathen alunglen um ahi. Ama kajabol jeh a chu kei hamlou kahi. Akhuti lou a le na hotel sunga chu ben seu siam kichai ding ahi. Ben seu siam kichai ding, kei jong ama jong chu, amani jong, amani vang chu mi ni hin, hat mai thei hon hin. Kei jong chu, kapan a kapan ngal a chun, kathi kah a kapan ding ahi chu, kei a ahi. Hitobang mi khat kahi. Hiche sanga kho kho jong chu, katuh in, tulai hi. Khat mi dan lai naote ho koma kasei jin, phat masa lai khat in jong mun khat na hin, amun ajang vang seipong ting. Injo a kahin seipa jong chu hoilai mun ham ti jong chu kahin seipon, hin seipong katin. Isei le chun jo le chun amahon jong hin, khatpa vang chu le hiche lai vel lah hi cheng ahin. Hijong a chun party ho khat ahin. Nasatah chun ama jong chun iha bol hin. Hiche masang jep August lha chu mun khat na hin, lasan eikou uvin. Mi thum kahiuvin. Kaseidoh lou ahile hin, insung mite koma kalha sese jeng ding, kalungnom momo jeng ding, hichun Pathen in ama ichamphung a seidoh leng, kalungmong tante tia chu kalunggel phabep khat chu chairman pa, ahilou le conduct pa koma thum lou a kahung mo houlim jeng ahi. Lasa eikou uvin kache in ahile, kahin sa chai tauvin, kaloite sum le pai deina ahipon na. Kaloite ni hi kipaman apeuvin, kei eipe tapon. Kangaito ahile, mi jouse tamtah hin einuisat loi umin, ale ita nang, ken chu kadeipoi. Tua hi kache tou ding, laiya hi la kasah ding. Hiche bou chu kathanom e. Ahin nahon la chu neikou jeh uva kahung u ahibouvin. Hilaiya kache a le koiman laiya eikou ahipoi. Eikouna louva kache teng le Pathen kipah tante. Chuchu kei a dinga kaloupina. Pathen in leiset a kaloupina dinga ama kavahchoi pa chu kei loupina eikoipeh ahibouve chuchu kei. Imacha kahipon, hijongle, hiche sum le pai chu ken kadei, kadeipoi. Khoh kasapoi, achang thei thei chang tauvinte. Ahin, Ka lasah petna, nu le pa ijat ham khat lam a, nomtah a khut beng ho chu keiman ka kipah chu chu kei dinga. Ka lasah lo chu chu kei a dinga ahitai. Hichu ka thanop pen ahi. Kei neo khat chu ka tu ho ka genthei na ho. Tulai ding ding chu ahah lheh jengin, tu jingkah ngel ngel jong chun. Amin ho sei le chun, amahon jong ana jah chet chet jing diu hin jongle, anom thei hih in. Mi dem gunset jong chu akihi poi, Pathen maicham koma, ka pa koma cheng ting, ka pa koma sei tange, tia chu kigel lhah a tunia hi. Kahin sei lhah ahi bou e, koima ka dem pon, koima jong ka seise pon, min jong kei eiseiset da hen. Ajeh chu kei thilha, imacha hou kahi pon. Hingjing Pathen. Eiho jouse dinga cross a thipa chu keiman tunia ka vahchoi ding. Hichun, hiche pettah chun, hotel a ka lungthim a chun, Pathen in kahung pengthah nia, ju le sa kahin ngol nia eina peh hiche vahchoi la chu sa dinga chu ka lungthim a hung um in, ka kigel jing laitah hi in neipu in jing le la nasah ding ahi, ahin ti chu, o, Pathen vang eikou tai, tun ma ka kihe na ti pa jin. Pathen vahchoina dinga, chu gam a, ti chu kahin sahdoh ding ahi. lungngaina um talou. Ai on, khopi nom a tonsot khopi nom chu ka lhung teng kei ol tange. Zion khopi nom a kelngoi nou vahchoi tange. Tonsot khopi nom chu ka lhung teng kei ol tange. Zion khopi nom a kelngoi nou vahchoi tange. Kelngoi nou vahchoi tange. Pathen in ibonchauva dingin phattheiboh peh tang, kipah. Kipa um lheh. Nu Lalam, Pa Thonglen, Pathen vahchoi la in sahpeh u. Pathen in mangcha jing hon in tin, kipapi uva san khut ana beng ute. Lunglen lheh jengin. Ahivang Pa Thonglen nahet ding khat chu, keiho area, kan dalhahna area lui a chun, Mission Department hon area visit abol uvin, New Boljang a hi akou chu. Akou pa jong chu chulai mun ha dem a dem upa khat ahi. Keiho houbung upa ahi. Aphun houin a aphun in jong, chule asah nia jong chu, tulai tah a Pathen amanchah Pa Thonglen ati. Kakipa dan dan chu, sei ding kahepoi. Pa Thonglen chulai mun a Pathen vahchoi la ha sah lai tah mama ahi. Tulai Pathen amanchah tah, Pathen vahchoi la sa, Pa Thonglen kikou ahi ati. Ahi ma ahi na, ajou seipoi. Chulai mun a dem vangin, aseisah um hiding katahsan. Tunin, hotel a open challenge nan bol uva nakitim jou chu, Pathen jal a hin nasei hih namauvin. Kan kipapi lheh jengin. Eiloi hin, hotel la hen nang veng lai la hen le kinelpi ding kinei poi. Min eikichat tho jeng uvin. WhatsApp la jong. Eikihoupi le, sei ding hetlou phat le thip ji tauve. Pathen in manna, iman dan u hi jat chom cheh in imang uve. Kei chunga jong kamu in, tunin Pa Thonglen ikipapi lheh uve. Hichu ga phondoh hintin, Pathen kithopina puma phat mang ding achaichan gei. Pa George hin aman hin mang intin, kal a aman pha sah phat le, nunga Angeli, Pathen vahchoi la sa ding hin kou le phante. Amasapen in, hun hoi hun pha hung pia, Mangpa Jesu Christ min in nabonun chibai kahung boh ahi. Kipa huai umin, tulai hi, hasiat jong huai umin, kipa huai jong umin, tuni hun hi, tulai hi, ilunggel u hi mixed emotion lai tah ahi. Ajeh chu bang jeh a ichih le hi. Tulai tah hi, ikihehpeh huai um lai tah ahi. Ijou lou min la isah uvin, tol lou kei a, che lai ihiuve tin. Tulai tah hi, ipai lai tah u hi. Amun itong ning jong hung tung ning ahi. Ahivanga, alampi ipai lai uva, hahsatna, gentheina, lungkhamna chu itoh ding mong u ahi. Ahivangin, lungkisih. Kasopite. Pathen dihtah inei u ahi. Van le lei sempa Pathen, hin jong hatchungnung Pathen dihtah inei u ahi. Tun hon lungkham ding umsih. Kipa huai umin, khale, neokhat thil umdan, thil tungte le, hitenga pat in experience te neokhat jong sharing kang bol u da. November tuni hi, November tarik ijat hiam o? 25, male. November tarik 25 hin, 7 November a chilai a thiltung Pathen loupina kiphong nei khau vam. Tarik 7 November tuha chilai a Pathen loupina kiphong a lhachaten hin ana suhdam u nei khau vam. Ahe he. He khalou mo, ken seng katin. Assam a pat a nupa ni. Hahsa genthei tah a, gari u toh hung tung a chilai a hung dam chu, na het uva. Chuchu ipi jeh a kasei ham chile, bang jeh a hi kang gen e chile, i kitilkhou theina dinga kang sei. Chia hi ipi ti tam chile hi, Doihon hi ajinu chu athah ding. Ahivangin kathat thei pouve ti. Ipi jeh hidem. Ajipan ataopi jeh ahi. Hallelujah. Ajipan ataopi jeh a chu ajinu chu kathat thei pouve ti. Tuni taona hat dan. Tuni honin enun. Nu le pate, nachate, nangailut nachate, tahsa nachate, nataopi jiu nauvam. Najite, nataopi jiu nam. Hagao dai nakaikhum jiu hinam. Melmapa Satan in akichep touna dingin Hagao dai nakaikhum jiu nam. Kive thau. Tunin nute jouse, kajipa kataopi jinge, alutunga khut kangah in kataopi jinge, chi jouse, khut hung tung diu vale. Hallelujah. Praise the Lord. Pate la, kajinu, ka darling nu, akhut ngah in kataopi jinge, chi jouse. Pastor ten ka fiel um kit nalai mo. Kasei nom chu ipi ham chile, kijumlah nanga hilou e. Tuni huna Hagao gal kisat hi. Hagao gal isat nauva, ken Hagao gal kasat, nang jong Hagao gal nasat u. Ahivanga, nangailut nachate, na insung mi chu, melmapan, ana lahmang thei nalai hi. Chuchu ihet ngai uve. Hijeh chun tuni hunin, nachate jong insung mi ho jong, ngailutna jal a, Hagao dai ikaikhum jiu angai e kasopite. Anina hi. Tulai hi. Mi tom ngai tah, mi fel tah, mi bangjat umin, kakipah lheh jengin. Ipi ham chile thu isei ule, abong bong in tan un chin, adei don dan hung comment un chin. Chuchu hung su viral sah kit un chin. Mun tenga hung bang khat un chin, hujoh changa eikoma hung tung jel in chin. Afel thei mong mong uven na. Hitenga thu kisei jouse ahet u chu. Afel dan u. Nang le kei hitenga tou jousen jong thu kisei jouse ihet lou ni ma ve. Ijo lam cha ipa in a jong ilusuh ni, lulhuh. Lusuh chi non dan u. Ilulhuh ni jong um thou in. Ipi jeh ham chile, amon online a phatchan angai u, adei le, phasah louna penpen ang tep khia un. Comment ang bol u. Chuchu ang bang sah kit u. Afel mong mong uvin, ponthoh lheh jeh uvin. Kipa um kasa in. Chuphat le hi. Khat jong kasei nom khat ipi ham chile. Tuni huna hi. Pathian in, amasapen in, chulai muna hung kipong hi, koi ham chi hi ihechen uvin. Pathian in atate angailut atate hi hetchenna jong angpen. Hagao a hetchenna jong angpen. Chulai muna hi Pathian in, keiman kahenai third edition ahin. Alpha le Omega. Na Pathen u, Alpha le Omega hi vei 31 vei, 31 times asei. Bible a hin four times, li vei bouseh kisei. Achile, siha in, thilha na, doikungpu ti taute. In, kei Alpha le Omega, hingjing hatchungnung, na Pathen u kahi, ati thei dem? Ati thei lou e. Bang jeh a ichile, chuchu ichile, bang jeh a ichile hi ama hi attributes of God, Pastor Seiboi in asei tan. Chuche chu detail a sei keu kate. Pathen bouseh in ama thaneina asei thei ahi. Achule chulai muna chu Pathen tah ahina jeh chu, ipi jeh ham chule, kei hing jing hatchungnung, na Pathen u, Alpha le Omega kahi, chipa Pathen ahi, tuni hun a kipong. Bible a jong asei, chulai jong asei. Melmapan asei theilou, thilseipa Pathen tahsan ho ihiuve. Hallelujah. Tuni hun hin, March 21st, 2024 hin. Tunin nangho kachate, kamite ho kipa uvin. Nangho kipa jing uvin, thanom jing uvin, ijeh inem itile, hatchungnung, lei le van aboncha thanei, hatchungnung keima, Alpha le Omega, Pathen u, na Pathen u, hingjing hatchungnung Pathen nakikhen khah jeh uvin kipa uvin. Hallelujah. Tuni hun a Pathen dihtah ikikhen khah jeh uva, tuni hun a hi melmapan angdem ahive. Pathen dihlou, Pathen dihlou khat, ahilou khat, ahem khat, ihou khah uleh, melmapan jong dem tang salou diu ve. Adihtah in tel kha ta jeh uva, melma tah pa dinga pen, amit na ta, haja ta, mo, chijat ta, chi kasubui lou le, kasuhlhep lou le, kahep lou le, chi hi amo plan ahi tahin. Ahivanga chulai muna hung kikhom a, Pathen thupeh nit a, Pathen deilam bou a, hinkho mangte vang anom cheh cheh e, hallelujah. Nom isa cheh cheh uvin. Min ipi sei jongle, ilhagao pen hatnan inei jo tauve, hallelujah. Min hung dem jongle, ilhagao hi vanlam nga, Noah longkong banga sang cheh cheh ihiuve, hallelujah. Tunin Pa Thonglen jong kakipah mama in. Tunin nathoh te hi imacha hi naipon. Ithoh ding mong ahi. Kei jong akipan hitan. Akipan ahitan. Katahbeh hi. Pastor Thangneo komang ka share in. Akipan ahitan. Ahivangin ijat sei jongle kalungtang khat jong atohkha poi. Hallelujah. Atohkha lou pat a kei a dingin hatna napang e. Hallelujah. Ka video hung suh viral teu kavet le hi kei a dingin kahat jo cheh cheh in Pathen kathangvah e. Tulai tai hi, eiho le hiche la, hilama tou te hi, atamjo hi, kasuh viral uvin, kipa huai min. Minsetna viral sanga Pathen thu a i viral le, anop jo cheh cheh na. Kipa um chu, min lang hetbeh nalai, eini hetlou jongle anop cheh cheh na. Jan jong kapotna uva, i sopinu um ham o. Mun danga imu jongle, ikimu le, chulai a taokhom te, anop chom dan. Kingaina khat um ven, ngailutna khat na. Sopi ikihet kha lou jongle, yes, aum e. Ngailutna khat um chu. Bang e, iti sei dia family hina mo bond, sapten bond chi ve ta. Connection khat na, um ve ta o. Mun danga i unau khat i bang khat jongle, i tahsan lou pi chu, ikimu jongle, kiti cheng chu, opposite a kichi. Alamdang dan. I unau i sopi khat hijongle na. I tahsan nang kibah lou le. Hithei lou. Ahithei lou chu, hithei lou hi jeng e. Iti jat bol jongle hithei lou chu hi, amen. Chijeh chun tunia kasei chu ipi ham ichih le. Tuni huna hitenga taokhom te hi ngailutna jong ikikan khom diu. Ikikan khom diu, chuphat le ngailutna se tu sanga len jo cheh cheh, len jo cheh cheh, mite nang vet chenga ang thang ni, ang thangsiat diu. Ang thangsiat jing un, huchianga hi, o chite vang, adih mong mong, ahi tauve chi, ang het diu ahi. Hallelujah. Chi chu i chonphatna i vetsah diu nalai e. Chijeh chun Pa Thonglen pi a ding jong i taopi diu hin. Mimal a jong i taopi diu hin. Chi chou hilou, hitenga hung jouse hin. Ajeh chu March 26 October Pathen thuphon ahin. Number 7 na hin. Keiman, ahin keiman, kana seisa bangin, nachung uva kakoi, Jacob phattheina, natu nachate achung uva hung chang ding hi, koiman hiche tobang chang umlou ding ahin. Nanam pumpi uva kangailuna vang, daiponte. Ahinla, ana ngai vo. Na nam sung uva keiman atahsan le atahsan lou kah a lhenkhenna vang kakoi ahitai. Hallelujah. Atahsan le atahsan lou pen kakhenkhia ahitai chi ve. Tuni hun a hi Pa Thonglien in atahsan le atahsan lou chun kikhenkhia ahitauve. Kei jong hithou, ka mimal hinkho hithou. Atahsan le atahsan lou chu kihettheina Pathen in eipeh tai. Ipi ham chile amasapen in seitin, mimal hinkho a, chilai a nahung tao a, Pathen nathangvah a, Pathen le igam a ding le inam kitungdoh dinga natao chu khenkhat ten anuisan ding. Natao tao u, ipi bola kinei nahi nange, kaloh soh ute, kithi do loi kom vo, nangho tahtah jeh a boi ahi. Chiho jouse chu idong diu ahi. Ahivanga atahsan le atahsan lou chu hettheina Pathen in eipeh tan. Hallelujah. Tun en leu chun, Pathen o ja le ja theilou ho jong naloi kah a loi nanei cheh diu katahsan in. Chilai a tou jouse loi neilou naum kha uvem, umlou ding ahi. Loi kinei chet. Iloi sunga jong Pathen in eina filter. Akidang dan. Keima mimal a kahet in. Loi circle a, friend circle a jong atahsan le Pathen o ja le ja lou chu kikhe chet. Akikhe chet sei ding dang umlou. Anina insunga family member jong atahsan le atahsan lou, Pathen o ja thei le ja theilou chu kiheng lamdang a um chet. Anina houbung sunga Pathen o ja a atahsan le Pathen o ja a atahsan lou hi kikhen chet kit. Veng sunga jong, o, chite GMFDI te, chi ding in, chite vang atahsan kihe chet. Ichi jongle kihe. Inam sung uva jong um kit nalai. Tuni a hi khu ipi jeh a tung ham ichile, Pathen in aseisa hi chu. Achile, hite tangtung si le Pathen in athusei chu, chilai a thu apong chu, adihlou ding chu. Na, chijeh chun tuni hun a hi thil hi atangtung pen hi eima eihon ijot pau hi bou e. Chijeh chun Pathen hi akitepna khatcha thollou Pathen chu tuni hun a inei jeh un Pathen kathangvah e. Tuni hun kakipah a. Enin, igam u, inam u, Pathen in phatthei kaboh nom e ti chu. Nagam u jong sutheng un ati chu. Keiman Hagao a kaumkhum ding tin. Tuni hun a hi, en leu chin hi. Tukum meimei a hi. Igam u phattheina hi, lam thil kidang thum kahe. Kang sei ding ahi. Jani tah in, Mot, U Thanglal toh, Pastor Thangneo toh, Pu PS toh, Henu toh, Evangelist nu toh katoh khom. Amot chu ivet le. Kuang nah tang hin. Hil 32 lam pha ve. Athupi dan. Lou a hin. Haichi ahoi dan. Hitobang ken kamu kha lou. Nahtang mot, akhel jong hoi a hoi. 30 val hi tin. Na, khat hitan. Anina, henu na seitan, changtung tang chung seidah tan katin. Athumna, ka mimal experience ahi. Sing, thing na, ginger, sing, thing na, sing, nahet siam na din mo, ginger na. Ginger hi igam a hoi in. Ahivanga kum dang sanga tukum a ginger hi kamu pa chu kg, gram 200 lam val ven akhel khat meimei. Alet dan. Alet dan. Athupi dan. Tuni hun a lei phattheina jong idong tau chu. Van phattheina jong idong ban, idong nalai diu chu. Ipi jeh ham chile Pathen in akitepna khat jong thol lou di chu. Tuni hun in hi kagel chiang in hi aloupi in lei phattheina jong idong ding u, van phattheina jong idong ding u, lei a jong nomtah a hinkho imang ding u, van a jong tonsot lalgam a, tonsot lenggam a chu vaihom dinga Pathen in ahung teldoh tate hiuvin kipah uvin. Achile tuni hun in hi nahet diuvin katahsan in, kal masa chun Meitei ten rally abol kit uvin IDP ten. Churachandpur chu keiho a ahi tin asam uvin video namu kha uvem. Churachandpur keiho a ahi tin akikou uvin, rally apai uvin, ahung lut uvin. Ahivangin, i gamsung u, i boundary hung pel lou ahi. Hallelujah! I boundary hung ton thei lou ahiu. Hibang jeh a ahi chih le, tuni hun a hi, January 30, 2025 a Pathen in ana seina chu. Keiman kana seisa hi, na galmite khatcha, na galmite uvin kichatna bou a anei uva ahitapon, lungdongna jong nanei u ahitai. Tunin na galmite keiman kabanthat a, kasuhmol pho uva naveng jing ding le, nangah ding uva, vantil a hatpen, Michael vantil, kangahsah nahiuve. Hijeh chun lungmong uvin la, lungmong uvin, keiman kaumpi jing nauve, lungdai hih un, na Pathen u keima kahi. Hallelujah. Pathen in vantil te angumpi sah. Achate veng dinga chu vantil tamtah jane, tamtah angkoipeh ahin. Pathen a akitepna thol lou hi. Melmate jong lungkham uvin. O, i gamsung hung lut u nan le jong, amaho thahatna hung lut thei ahipouve. Ka sopite o, nang le kei thahatna jong hung lut thei lou ahipoi. Ahivanga hingjing hatchungnung Pathen jal a, tuni hun a i melmaten, o, hiteng muna, i gamsung uva, o, kengto a hung tua lut thei lou ahiu. Nang le kei hatna hilou, Pathen akitepna tangtungsah jo ahi bouve. Hallelujah. Tunin Pathen thangvah um e. Pathen kathangvah e. Ajeh chu vantil lala jong ahatpen Pathen in eiho vengtup dinga, melmate kah a, melmate dou, eiho dou dinga hung kon jongle, veng dinga, melmapa toh kimaito dinga Michael vantil angpeh ahin. Tunin Pathen kathangvah dan. Akitepna thol lou chu. Pathen in tutung thuphon in latest in jong, kakitepna ipi thon kham ati chu. Daniel tunga jong thol lou. Mosi tunga kitepna thol lou. David tunga jong thol lou Pathen dihtah inei u hi ihampha mong mong ve ka sopite. Achih le, tuni hun in hi. Hiche lai muna hung kipong hi Pathen dihtah ahi chih hi ken kahetchen mong mong in, nanghon ipi chu nahetchen uvam sei kit utin. Bang jeh a chulai muna hi. Eiho hi, inam sung hi Christian ihinau. Kum 100 lam kichingcha hi. 2010 a Gospel Centenary imang uvin. Ahivanga Pathen thu seiya, o Pathen thu Christa le alenggam a dinga nasem a, o Hagao mangthang te, o huchiang le Hagao mangthang te huhhing dinga nasem jouse tuni hun a imacha kisei lou ahin. Galjo a chulai a Pathen thu sei jouse jong hi demna itang uvin, taitomna itang uvin, chuchu ipi jeh ham? Melmapan pan alah ji hi. Thil dang hipon. Kum thum, tukum toh a kum thumna hitan. Kum ni bung, gal inei nau kum ni ching hitan. Gal hung kipat a pat a, chulai muna dem. Asun ajan a dem. Online a. Uihol lah a sagum khat isep khia jongle. Akituh banga, kituh a, chulai mun dem a. Je sa online a, 24 hours a pang jong mi um chu. Khatvei mong mong, kangaidan kasei jong, nikhat nini kasei jongle, kakhop a, kakhop ahi. Kum khat kum ni chulai muna, hun tenga dem jou kichi chu, amo ahi tapoi chi kahet chen tai. Asunga control khat aum ahitai chi kahet chen tai. Amo na kihet thei lou vang un, mi khat in abol ta khat um ahitan. Tuni hun kahet chen tai. Kalungset lheh jengin. Amon jong kei ang lungset uvin. Kakilungset to uvin. Kakitaopi kit to uve kit uvin. Kalungset mong mong ve ang ti jong um hin. Kei individual ang sei hin. Chulai muna nakimangcha kang pamai kang sai ang chi jong um hin. Ken jong natahsan lou hi ken jong pamai kang sai pastor kachi kit. Akibang chetna. Pamai kisa toh chet, kilungset toh chet kei in. Ahivanga ipi jeh ham kasei ham ichih le. Tuni hun a hi, Pathen dihtah i nei chiang ahi. Lhagao a hinna dihtah i nei chiang ahi. O, atah kithei ta. Amasapen in atah kithei tan. Koi ham chu ahem chi chu kithei tan. Mi khat in Lhagao a hinna anei le anei lou jong, Lhagao a chitna jong i nei tauve. Hallelujah. Houin sunga hin lang, mun dang a hijongle, mi khat in Pathen thu asei phat le, o, chipa vang Lhagao in aumpi e chi vang hetkhen theina i nei tauve. Hallelujah. O, Lhagao a na tui tahtah, atui lou le jong i hethen thei tauve. O, chipa vang atahsa chihna thu sei hi chi vang i hekhen thei tauve. Ahivangin tahsan chaten vang, chi ho vang i hetkhen vang i sei diu jong ahin. Ahivang i lungtang a i poh u hi. I lungtang a i sei lou, i vang i hetkhen thei u. Chi chu ipi jeh ham, Pathen in chihna ahung pe chu la. Nang le kei in hetkhen thei ding hilou chu. Lhagao a chihna chu Pathen bouseh in ahung pe ding chu la. Chijeh chun Pathen ka thangvah e. Anina hin, Matthew bung 10 chang 25 sim utin. Matthew bung 10 chang 25. I mu le sim niu. Nuaiju, Johan in kong sim ning. Matthew bung 10, chang 25. Nuajui khat in siapa bang dinga ahing um le, suapa jong apupa um banga aum khu ahun bep ahi. Amahon intepa bon Beelzebul achi u le, inkonpi teu u achi tham. Thadou ham in sim ning. Aseijui ho chun ahil phat toh, chule asoh a Pakai, asoh a na Pakaipa toh akikol na. Pastor Thang, nang sim peh o, please. Ka bui je ve. Matthew 10:25 nang sim peh o. Lungset tah in. Matthew 10:25. Aseijui chu ahilpa toh, chule asuh a Pakai toh akikot le aphaset ahi. Amahon a inneipu pen bon Beelzebul atiu le, a insung mite chu iti ati da ding u ham? Amen. Praise the Lord. Mangpan thupina tang hen. Inneipu jong Beelzebul achi u le, a inneite jong iti ati da diu ham? Mi lah a i um chiang a, o, bang khat chiang a, tia ho ho hung kiche khou. Tia ho ho hung kiche hin. Bible a jong i Pau Pathen, Pakai Jesu chu Beelzebul akichi. Ko achite jong koite chile, leiset a achin athem ho chu o. Tuni hun a hi, miching mithem hon jong, chilai a kipong hi, Pathen ahipoi chi hi, koi hi. Hujeh in tuni hun in hi, o, min huchin ijat sei jongle, kasei banga chu, i Pathen u jong hi, min huchi a genthei le, eiho chu ahisai. Hujeh in nalungneo lou ding u, i Pathen dei banga hinkho imang uva, kal ison jo uva, mihem maipha ve lou a, Pathen maipha ve jo a, Pathen dei lama hinkho imang jo diu hi, chi chu Pathen lunglam ahi. Tun, abana chi kit utin. Pathen lhacha tah ho. Tuni hun a hi kaponat khat umin. Pathen in thaonu jongle leng Saul hi ivet le, First Samuel bung 16 chang 14 a ivet le, leng Saul jong Pathen in thao anu ahi. Ahivangin ama dei banga, Pathen dei banga hinkho amang sangin amipite akichat jin. First Samuel 15:26 a ivet le, amipite ho akichat jin. Pathen dei lama chon tapon. First Samuel 16:14 a ivet kit le, ipi ti ham tile, Lhagao Theng in adalha tai. Lhagao Theng luangin chu Lhagao gilou khat Pathen in asol lut e ti chu Bible a kimu. Tuni hun in en un katahsanpeh te. Pathen deilam iti umlou le, Lhagao Siangthou in jong ahung nusiat thei. Aden a danger hi. Ajeh chu Lhagao Siangthou in ahung dalhah teng le nagot diu chu. Thuphon jong ana seisa chu. Go cheh cheh ding hin. Chujeh chun tuni hun in kanam, inam u ingailut le, amasapen a ibol diu ipi ham tile, Pathen ngailut u te. Pathen ingailut u ngai e kasopite. Pathen nangailut theina dinga chu athupeh init kit u ngai e. Tuni hun a Pathen ngailut a, tuni hun a Pathen dihtah, Pathen ngailut dihtah ho chu chilai a hung kikhom ho hiu chu. Ipi jeh ham tile Pathen thupeh init u chu. Chujeh chun tuni hun in hi, ijakai a Pathen deilam bou in hinkho kimang u te ti chu kasei nom in, tun taona khat mang u tin, taona imang ma uvin, nunga Angelina in la hung sah sah in chun, ahung sah jou phat le taona item chu kahung sei ding, chuphat le, maban a ichal diu ahi. Tun, nunga Angeli Pathen min in kou u te, aphat hung kilah le phante. Hello. Hello. Pathen vahchoina dingin lung kipah thanom in, tila chun sange. Kipah thanom in iboina dalha, Pakai vahchoina la sao te. Kipah thanom in iboina dalha, Pakai vahchoina la sao te. Kipah thanom in iboina dalha, Pakai vahchoina la sao te. Nang le kei a ding chu Pakai jeh a hesoh kei ngai. Kipah thanom in la sao te, alungsetna la lim noiya, Pakai min theng vahchoi u te. Boina lungkhamna jouse, ginna kibouna jouse, dalhan la sao te. Lung kipah thanom te phattheina chang ding, akipana Pakai jal a. Lung kipah thanom te phattheina chang ding, akipana Pakai jal a. Lung kipah thanom te phattheina chang ding, akipana Pakai jal a. Pakai chu kei dia kamonna le kakiselna bulpi. Kipah thanom in la sao te, alungsetna la lim noiya, Pakai min theng vahchoi u te. Boina lungkhamna jouse, ginna kibouna jouse, dalhan la sao te. sa popo hin. Kipah thanom la sao te, alungsetna lim noiya, Pakai min theng vahchoi u te, buina lungkhamna jouse, kinah kithouna jouse, dalhan la sao te, kipah thanom la sao te, alungsetna lim noiya, Pakai min theng vahchoi u te, buina lungkhamna jouse, kinah kithouna jouse, dalhan la sao te. Pathen thangvah in tahen. Kipa umin, tun taona item ding sei katin khatna hi. Amasapen in hi. I nam pumpi u ni hi, Pathen thu, Pathen Lhagao thupon i tahsan uva, i pom theina dingin tao utin. Ajeh chu Pathen in i nam pumpi a dinga, aman a-o a hung vil ahin. Khat le ni a dinga hung hipon, i nam pumpi a hop khat ihi jeh in chun, i nam pumpin Pathen thupon hi atahsan uva, i bonchakei uva Pathen dei banga i um theina dingin i tao dingin khatna. Anina hi, Pathen thupeh i nit theina dingin tao kit utin. Pathen in thupeh tamtah aneiyin, chuho chu seidah itin. Athupeh ho hi ngailutna, khat le khat kingailut uvin atin, nagam u sutheng un atiuvin. Thil tampi ana seitan. Pathen thupeh ho hi eima jong kijou lou dingin Pathen koma hatna jong thum kit utin. Chuphat le hi athumna ding hin, lhachate ni jong taopeh utin. Tangval Nek Robert jong taopeh utin, ipi jeh ham itile ama hi atahsa athen jing angai atin, Pathen thupeh hin i taopeh u jing jong angai atin. Chuphat le adang dang ho Pathen in tulai tah a amanchah ho, Upa Mangneo hin chun Pastor Thangneo, chuphat le Doctor Hegin, Pu PS, Pu German hin, chuho chu amaho jong taopeh utin. Atopna achaina dinga jong Pathen koma kipah thu sei kit utin. Ajeh chu Pathen in hichan lom lom a phattheina eipeh u hin. Tunin Pathen koma kipah thu sei ding tampi bol uvin. An achaina ding hin. Tuni toh kasim le hi. Tuni hi ani 30na ding ahitan. Pathen in Lhagao a ahung vet louna hi. October 26 ahin. Tuni isim le hi 30 days. Kasim khel le la, nei ngaidam un lang. 30 days ahitan. Pathen in Lhagao a ahung vil lou phat le hi, eiho tahsan chate jong hi, eima le eima hatna kiveng jou lou ahin. Ahin Pathen in angailut achate, a-o a hung vel kit theina ding jong tao kit utin na. Chuho jouse chu tao utin, tao chaina chu keiman nei tange tun, ilemtang bangin tao taute. Lungset umangpa ka Pathen, tuni hunin nataten tuni hun a kathumna jouseu nangin gimnamtui banga hing sangsah a, pa banga hing gahsohsah a, tuni hun a thumna sang ka Pathen, nang Pathen dihtah kahing nei jeh nomthu kahing tun ahi. Nang a ngai Pathen dang ding hung nei suh pa, nei jong nei pong katin. Kanam u nangman nahing umpi in, nahing veng jingin, nahagao in nahing umpi in, navantil te nahing vengsah jingin. Tunin nakoma nomthu kahing tun ahi. Pa, kakipah e. Kakipah e chilou ngal dang kei ti thei sing pa, tuni hunin natate namapuina hi athupi naloupi e Pa, nomthu kahing tun ahi. Tunin nangman nataten kathumna jouseu na anga kahing tun ahi, nangman hing nasangpeh dingin chin, hiteng teng genkhel genval ngaidam a genkha tasun teng goljol tan chin, Nazareth Jesu Christ min sangtah in nakoma kangen ahi. Ijo lam changin ka u Chin in la khat jong sahsah in chin, ana kigingsa in le um van. Mabana chi to itin. October 19, 2025 ahin Gabriel in ana sei hi. Tunin nangho hiche tahsa mihing lungngaihnan nalhagam tauve. Nahamphatnau jong nakihet thei pouve. Tunin inam sung uva ihamphatnau jong kihe theilou nam mite ihiu. Pathen in ilungdei u heuvin, ingaichat u jong ahen. Ahinla, achaten, angailut achaten Pathen lungdei ihe naipouve. Inam sung uva kasopite, kagel phat leng apotna ding e. Tunin nang le kei iheuvin. Ajeh chu tuni hun a hi Pathen in ana seisa chu ipi ham? Kami Israel te phattheina sanga nangho hagao a kalhen kachate phattheina hi asang joi ti. Tahsa kalhen kami Israel te, Mosi athitan, Abraham athitan, Daniel athitan, David athitan. Ahin, nangho dinga vang khatcha athi naipouve. Hallelujah. Inam sung uva Pathen in, o, lhacha kitahtah tampi ahung pehbeh nalai ding hi chu. Mosi, ahilouleh Abraham, Daniel, David, tahsa vang athitan. Hagao a Israel, angailut achate a ding vang athi naipoi. Hallelujah. Inam sung uva thupi le loupi tah a Pathen loupina iponjah diu, chilai a hung hoi u chu. Pathen o ja tahsan ho chu Pathen loupina hung kipong ding tai, hallelujah. Hung pui vo. Pathen ka thangvah e, hallelujah. Pathen loupina i mu ding jeh jong Pathen ka thangvah e. Anom cheh cheh na. Tun Pathen. Hallelujah. Amen. Pha ding neilou pi chu. An kote a tou ho chu na. Taona tou ho, nute ho chu. Lunglut tah in taona in pang uvin lang tahi. Nangho nahung fel kit u le, na kipe doh diu ahi. Eiho tahsa lunggel khat jong pang theilou ahi taona mun a hi. Thilha sanga doi le kau toh kidin tena tahsa lunggel a pan le het chet chet u ahi. Ajou a kamat hon le. Anu ten koi ham ti chu ahung khol u le. Alha dalha ahi. Ta chu hung lut kit uva kan mat u ahin. Hichu boipui te chi thilha te tuni. Hiche thilha masa tha ding agot u. Hiche thilha kau ho hin niseh a imi teu atha uva. Aneh uva tahi asuhmang u ahi. Hiche gal lenpi nu imelmau Satan hi. Amachal mama na. Eiho jong thatha lungthah ikan uva hapan a ipan u ngai. I keu diu tam. Ahal di do diu tam. Ipi kalo hen ati. Ka sum bui me me. Ipi dinga. Ka liang si ni chu. Ai ipi neng si. Lekha ti mi chu. Lekha ti. Chu chu neng si ana bol. Na lekha na kisim mong. Ka sim a, ka pha jou lou hi chu. Ha? Ka pha jou lou hi. Na pha jou lou. Chia chu ina lo got ta. Ka sum bui dem chu na ka pia sa de. Ama hi ijat na hung ji a? Rank 2 ahilou, rank 3 a hung ji chu. Rank 2 ahilou le 3 a hung ji. Cha chu na engse na pha jou lou jeh a na bol. Na engse na pha lou jeh a na bol na. Ingai, ingai. Ina lo ji am? Imacha ka lo lou pi chu kei. Imacha ka lo he. Na suboi lou. Ka sim thei na lou di mai me ka bol ji. Lekha sim thei lou nia chi na lo ham sei ta. Ha? Ka kichip, alungthim a ka kichip ji a. Alungthim a lekha sim ji lou ta chu ma. Lekha sim thei lou na koi na. Na thilbol hi dih mong mong hinam? Ni. Ipi ka he na ti ma nang chu? Kau ka he. Kau. Kau so he. Na mel si liu ta ve. Sung le puan nei ti kitho jing. Mi nan suboi kit u. Na suboi si uva chulai na kiman man jing u ta hi la. Ipi ti am, nom am ha am? Kan man u chu Jesu mina kan man u ta hi. Nom am ha am? Na thilbol hi dih na kisa am? Na thulal mama jing u na. Na ning u kihal mama jing ta. Ka chi doh nom ta chu. Ha? Ka chi doh nom te. Na chi doh nom ta, na hung lut kit de o. I, ka lut ta lou de. Chulai na hung chu hahsa mo? I ha tu. Ha, chulai mun na het chuna nang jong. I ka ye. Nang jong na dou da lam. Na ha dou am? Ipi dinga ong? Ka hung nom lou Pathen thu na wan na sei ji uva ka hung nom lou. Na hung nom lou na. I. Ha na sau na. I. Ha hi chula Satan ho. Satan ho dinga chu hahsa mong mong di ta chu. Nan bol kit dem? I, ka bol ta lou. Ni lha ta ho, ni lha ta ho ka ti de. Chi chu. Hiche chu ipi hi kit ta. Ipi ha, ipi ji, ipi nang chu koi nei ta. Nang chu. Kei jong thilha kahi chu. Ha? Thilha. Thilha kahi. Kau le thilha hoi a mo le mo kithat thei u le pha di ya na. Ina lo got ham ama hi sei tang tu. Tha got chu. Ha? Ha? Itia na tha got nong? Tujan ka tha got na ka tha thei lou. Ha? Tujan tha ding kati lou ka tha thei lou, tujan teng ka tha kiti. Tujan a na tha. Iti na tha got nong? Ka puimang got na. He? Ka puimang got na. Hoilanga? Gamla. Ate. Gamla na puimang a ina lo di. Tha to de. Iti na tha got ham kati. Na. Khaili sa de. Kikhaili sa de. Akikhaili hoi na ho bol chu na. Iya. Na puidoh jiu a na khaili jiu. Iya, kha ba. Iti chu ba mihing khat chu thilha Satan alut lou a bol lou le ama kikhaili thei doh. Hibang i hinkho i ki thei a na. A thilha kau a doi na bol jeh chu kikhaili jiu hi chu. Ahi chu i melmau i dou hi a. Tuna Nazareth Jesu mina kiman doh ta chu. I mat lou le tuna ama kikhaili di ta. Ta i mat tau hi le na. Ama ho ga hal di tau te. Nazareth Jesu mina hal di tau. Kihon thanei Jesu minin, hallelujah. Kihon thaneina kanei pouve. Kanei u Nazareth Jesu mina kan mat e. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu minin that u. Koi ta. Ipi ham sei ta. Na pot ding. Nan sukha kit dem. Lem khonga jong, ipi na pot ding, pasal khat ka thau chu la. Pasal khat ka thau ve. Ai ba kikhaili so. A veng vang ka het lou chu ma vang. Leimakhong. Tuma diu chun Leimakhong a pasal khat ka kikhaili sah ve ti e. Live a ve ho chun ahi ahi lou nan comment diu ahi. Keiman ka he pouvin. Pasal gollhang a mu pa ham. Oh, gollhang chapang he. Gollhang chapang khat Leimakhong a ka khaili ve ti ve. Ti la na. Insunga kitumu ho jong ho kihop bol ngen. Cha cha. Hello. Ama lang mi ja mi thao a sei Leimakhong a gollhang chapang khat jong ka khaili uvin. Insung kitumu ti ho jong in kiho bol e ti. Insung vang mu da ta ding po mai chunga ka chu sa ji vin te. Ama la. Gu het lou, mu het lou, chakana kap kap ing ji. Na ho na to, thilha ni tia apha na sei uva, apha na to diu vang. Sung le pa na kibah tan u hi me. Midam mi seise, mi pat mi ne na ho na u hi me. Koi dang hi da ham. Na kihe chat chat u me, na kihe chat chat u. Keiho dinga ka melmau chu doi le kau Satan thilha ho na hiu. Tuna i keiho thanei nam lou. Nazareth Jesu mina ka mat na chu nom am. Nom am chi nom am. Jesu mina. Nazareth Jesu mina. Na dalha dam nam dan dam sei ta. Ka tha di. Hi. Ama hi ipi ti na ti, tuna hi. I na ti na ti, nao na vop sah chu na. Anao jong atha va na. Ka veng chu live e pi te video call ang ka den atha, tha. Video call an bol va chu asunga na thilha na vop sah chu ka tha hon chu na le. Tunia hi amai nunga chapang hin. Video call a kana taopi hon ahin. Hoilai a chiang thilha nai ta? School kom va lo. A school kom va chiang thilha na. Ama ta chu, ama ta nao na vop na. Keiho lou pi, ama thi ta chu khat pa chu. Thi ta ka thao ta chu na. Nao vop sah pa chu video call a i thao ai ta. Hallelujah. Jesu mina kithat ni tuna hung kon hung abon in that u te. Chi halu te kithol sau te o. Jesu minin chu hung le. Nazareth a luchang ha lo lo na kati. Jesu minin that u te. Nan sukha kidam ka nao sei ta. Tuna na thi di ta. Na thi di ta chu na ta hi. Na he nam? Ta na thi di ta chu ta na thi di Jesu mina. Keiman koimacha kanei lou, kanei u Nazareth Jesu mina kamat u. Eiho thanei nam pon Jesu minin that u te, hallelujah. Jesu minin, hallelujah, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu minin that u te. In the name of Jesus. That's in the name of, okay. Abon pa hung kon jouse. Lhabo le thi ta. Hallelujah. Che, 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 kithol sa. Che, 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 ipi na bol na, ha? Nom na sa lai, nom na sa. Ha? Ka nao hi lo di na ti? Ka suboi mai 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 mai. Suboi mai mai lai. Lekha ka sim sukha, lekha. Ka class ka, Class na kibang na. Achunga pa u te nao te ho khu la nang suboi ham? Achom. Thilha ham kau ham amaho khu? Oh, ama bou hi na boi in pi na. Giat mai lang jun in nang kithol na na dalha. Nan sukha kit i ka lo han dam sei ta. Kisei ta. I ka lo ding nan sukha kit le. Ha? Ka tha hon de. I kithol mang ta. Hallelujah. Cheta, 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 cheta ta. Sukha kit popo ta ka nao hi na he na. Nan tohkha kit ni chu thisan hi kihet. Na min na ning na ka kisei doh de na kisumol pho dis. Tabang im lou de sumol pho chat chat de ta chu. Akimim le jo sao. Don ta don. Okay. Adalha ta na. Touch karo sit me. Jesu min. Lang ong ta. Anu te ong go. Ani hon in anu te ni ong ano. Drama bol a hung hi ham dong chi nu te. Drama nahung bol ham a tah tah ni bang hung kisei vo la hin. Jat le dang te, nam dang te khu kichom uva, hallelujah sap uva kipah ji uva hin. Eiho hi pon kikhu uva gate langa jot na jam mang ji uvin. Hiche jeh chu adem hon drama nabol hon ahi. Keinin koi hi jong kahet hon lou. Nahil hon ahi drama ahi tiuvin. Nanatnau chan geiya, na serious a chan geiya, nana ngaichat uva i natiu ham hin kisei u. Nan mo pui pui ham, adamna sasa, ipi dammona, ipi boina natna nei ham, chi chu. Tuin ka a chu, thudih thutah pa chu na. Exam di chu tuni khu hi ahi na pat na chu na. Choi nai ta nu. Jan hin 12 don hin ahung na ahi na hile. Alona ji kathei tapouvin jan. Ama hi chu na. Jan a chu puina ding jong kahe pouvin. Ahi ti chun ka um jing uvin hile. Jingkah pung 9 makhai don hin exam phat hi di tai tin. Api in, ahi ta chu an bol le. Exam lhing di tai ati in na. Ahi ti chun kho helou vin ahung um kit in ahi le. Thil dang um tapoi kati uvin, headmaster pa koma kache uvin, ama hi, abolna ding hi 11 la ahi in, pung 8 makhai hin headmaster pan ibolsah uvin na. Tuibung school a. Ibolsah uvin chuphat chun achai chai in keihon jong, tulai ja, oi api koma hi pui tavinge kati uvin kahung uva, dam ding ngaichatna a chu kahung u hi. Pathen jal le adem sel in, Pathen kathangvah in, kangaitona lampi sang uvin Pathen in phatthei eiboh uve. Amen. Lunggim tah na hung u chu dam ding ngaichatna. Lunggim tah, lunggim mong mong, exam lai tah tah hung pui chu. Hoi, drama. Nahung tho thu ham le. Ka lunggel a hung tho chu aum hi e, ka lunggim val behseh na. Na lunggim tah na hung hi chu na. Tunia na lunggim na ho. Na tahsan bang tah Pathen in na sanpeh a na. Pathen mina damna chang ta sela. Pathen in asuhdam sela chi hi. Pathen thangvah na man. Amen. Amen. Hallelujah. Hoiya na um u ham a? Keiho Tuingamjang kahi uve. Hoilang ham a Tuingamjang, gamla lou kina. Dam sah lang khu na. Oh. Dam sah lang. Henge, henge. Damna eipeu Pa Pathen, thangvahna eipeu ve, khut beng u te. Henge, kipa ni, kipa ni. Ama hi reng lekha them dan hi chu na. Ama hi Pathen jal a lekha them a them na. Rank 2, 3 ho ahung e ti chu. Amasa chu vana jong hung ji. Oh, aphai, aphai. Ta Pathen in asuboi ho, Jesu mina kinomang tai a, asuboi talou ni hoitah lekha nan sim ding, na pengthah masat ngai o. Ama hi, koi hin pui, nang hin pui. Anu. Api. Ama hi la. Ama hi. Nahung tho thu hon ham? Drama bol hon. Jan masa a chu ama hi Leimakhong na, NC phai a um ahi in. Adamlou jeh chun, kei jong hi Lamka Algam Nomjang a hung um kahi in. Adamlou jeh a chu phone number an hol le le uvin chulai founder pa, Pa Thangsai hi na. Ama phone number hi ala uvin ahile, a phone sah u le, chua chun Pathen kiphong in, Pathen lungsetna jal chun aman in na. Aman kiti le, Ataopi a na. Ataopi jal chu, asuboi ho hung kihedoh. Asuboi ho chu akihedoh tan. Ale, hinpui ding hilai mun hin chu lutsah teitei a, Pathen jal a, evangelist teni in ataopi le damtheng ding ahi ti chu, tahsanna jal a, chulai mun hi kahin jot lhon ahin. Ipi ti jeh ham ama hi? Ama hi kei jong kahet thim behseh lou ahin. Kicha ji ham ahilou le, ipi athoh lal ji ham, iti um ji ham? Ama hi, a u, anu te ho hin seidan chu ahile, achanga hi phun ji na. Ale, alunghang hang jing ji, amai hi lhan lhai thei lou. Chukit jongle, ipi ti sei dia, achanga hi hing nom hi chu. Chu, hiche lai mun a hin Pathen lungsetna jal in, ama jong damna ahin mu in, Pathen kathangvah in. Amen. Hallelujah. Tua chu. Pathen kathangvah e, Pathen in kachung uva thil loupi abol te oi, Pathen kathangvah e, Pathen. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Akicheh e tua chu na. Ipi ahi akicheh in. Thothu ahi, atah ahi, anem atah ahi. Henge. Tua, koi hitam a, ajo a. Hung teng che chalanga phat mang pei pei u te. Nang anu na. Ama hi iti hitam a, nan pui nau chu sot ta na. Khat hin pe tong. Nangho hoiya um nahiu ham henu? Kei Kulbung a ka um hi. Kulbung. Vanga tu le tu a hi Tonglal veng a um kahi. Tonglal veng a na. Ama nan pui na chu iti tam a, sot tam a? Sot. Kimelchih dan ji talou chu. Lhani ho alhing ta e. Lhani ho hita na. Nung boi kit nam? Nung boi talou. Boi talou. Damtheng ta chu na. Damtheng a Pathen jal a ama jong chulai mun a pengthahna nei a na. Chainai te bou counseling a hung jao na. Pengthah hita chu na. Boi kit talou. Chule, ipi ham ama na boina pen chu? Kiching dan ji thei talou na. Langa khong ya la kan man pei pei ha. Ji chu Pathen loupi no imu khom lou va le na iboi jiuvin. Ji chu ama hi school jong na kai hin ama hi isei a le asao in. Kum jat ham khat ana bol ahi tan na keihon kana hedoh pouvin. Ahile, keihon kana jen dan u chu, doctor a ipui teng atha hi bei ji, alhu ji ahin, ahivang ipui teng le chun, doctor ho hin glucose akhai uva, anatna imacha umpoi ati uva le kahin le pui jiu. Ahile, anatna hi iholsah jongle, aumpoi ati. Ama chu la gim mama ji. Ama chu lhu ji ahitai dammo phat. Lhu liu ji ta na. Atha bei a na, pum lhu alhu jing ahin, chuban a chun. Ahile school ahung kai in ahile, school akai thei ta. Athoh sot nam? Athoh sot hi. Kana het vah lou hi sot tah na thoh. Lha ijat ho tabang ahi dem? Kum langa thoh ahitai ama hi. Akum lang. Lung langa thilha um chu hin. Kum 3, kum 4 jou anei tan kei chun ama natna hi doctor a chu kapuipui jeng u, adang a chu kihe lou. Ama anatna umpoi ati jeh uva chu. Ahita chu keiho hetna na chu kana jen jiu hin. Thajung natna kana het hi. Thajung natna chu kana jensah uva ahita chu kana um. Ahile school ana kai ahin, school hi akai thei pon alhun popo le hin. Kakai thei, katou thei hi ati jeng hi. Na ipi na ham iti jongle hepon anatna jong. Katou thei poi ati jeng a ta chu ahung kile, ahung kile ahile. Kum 1 val ahung kile phat na chu, kum 1 sunga chu veijat ham khat bou ana kai phat na chu kei jong. Ama hi kan kaisah talou, akum kit na chu kakaisah kit jongle ta chu school alhun le nikhat ache le hapta khat sunga chu vei ni kal ache tapon ahile cha chu school hung kikaisah talou ahin. Chea chu, ahile chun anatna hi hetthei a chu natna hi anei mong mong lou hi, ahivang ama hin khatvei vei kakicha ji atin. Kei jong ipi na kichat nam kichat di imacha um hih kati ji hi. Adang ima jong chu kihet jou ji a chu. Ahile chi anat ni a, kahin pui niu hi. Anat ni hi hiti hi. Themkhat ga kisei saoset ta le na, kadin a, kadin ngal le kei jong kakiphat lam in kaphat jong kathum ngam pon. Taona a kahung jing vang chun phat jong kathum di kakiphat lam ji ahin. Pathen in tuni a phat mantam tah eipeh jeh in masan pa Pathen kathangvah e. Tuni a hi hiche ding sei dinga jong chu kahung han lou ahin. Ahinla Evangelist Philip pu koma hi taosah, kitaosah hen lang ama jong adam jou a, lhani, lha thum lang hitan na jong atong thei tan chibana, jing nikho a khu, natong a jong kalsong ding ahitah jeh in ama koma, Shillong langa. Ama koma hin kitaosah me kha ve khut beng ute. Kalsong doh thei ta ding na. Ajeh chu kitaosah hen lang, a u jong kitaosah hen lang tia kahung le, hichan a hi chulai muna kahung din lou ahin Pathen kathangvah in, chibana, tunia themcha khat hin sei lang, ama hi adammo hi, phat sot tah natna bana hi apa jong eidalhah u ahitan, apa thi nunga hin kapa kangai atin akap kap jin ahile. Hiche athi a, ama adammo ni hilai muna kahin pui na. Chi masanga hin hi ipi natna hem kei gel a chu thilha in abol dinga chu katahsan lou hi ama chu, imacha tilou ahi. Anatna chu hetthei a mana lou ahin. Kakichai vang ati jin. Ipi nakichat nam kichat dem louva nalang hi nalung neo mong mong ahi kati jin. Ahitah chu kahouset jin ahile chuni ahin. Ama hi, keiho hi Tonglal venga kaum u hin, kum li kum nga ahitan apa thina kahin dalhah uva pat na hi. Ahile ama hin kapa kangai ati ti jengin ahile. Chuni ahin achangin ana che in akengin. Ana che chu ama na che lam ahepon. Ahile khatvei hi vadung pam a hin kading e ti chu. Kakichop lhah got e ti chu. Kakichop lhah got ahile hin kahung khangdoh in le ipi dinga va hi kakichop lhah got ham katin. Kakipat kit in ahile kei hi inlang hung le hung dinga kati ahile kahung thei tapoi ti chu. Ahiti chun eipui tabang khat hin aum in le kache che le kapa lhan chung hin katouvin le ta chun kaum nilhum kei in ahile kho jing ahitan. Ahile kahol u le kamu tapouvin cha chun ka an kouvin kakiphel leu jing uvin ahile. Hiva hin, kei jong kalungdong behseh jingin athi ham, hoilai ache ham la kihe talou koima. Kei jong Kulbung langa kanaote khu kaphone in ahile. Kho jing tan boi, aman apa asei sei jing apa lhan me beh chu hung ngam ham, ipi ti hitam la. Keiho gel a chu, ama hi akingaise a kangaito hi. Alungthim hi kingaise se jeng na, lhase se jeng ahi. Kei hin kasei jin, ipi nalhasetpi ham kati jin, nalhasetna imacha umpoi katin, adang chu sei ding kahet ji lou hi. Keiho gel a chu apa thi ta hin, mo kingai a kingaise hi ti hi kalah uva. Ahile apa lhan na chunga hi ama hi nilhum kei ana um hi, kho jing kei ana um, kho jing ta, cha hin ahile, message ka call le la call hi la mong mong lou sun nilhum kei cha hi a unu ti him pi ta kan puinu hi a phone a hin kei, tui lah kakichop lut tai anti tan. Kei chu kagel le sei ding kahe le tapon chuni a chu taona kahung hin Pathen heng kataon Pakai kacha hi tui lah a thi ding bep a neipe tam tia katao jing hi. Cha hin chate sapi hung jing kaninu, Tonglal veng ho mama hin, ama tong kong, ama kom hin kasei tan, ei poi nao hi ipi ti tam, kamu ta hi ve, message a hin bol in kakichop lhah ding tai tui lah a tin ipi ti ding tam kati la, pate ho jong hin tui pang jouse hi ahol jing u ahitai, tija val behseh uva le, mi jouse atil lhah uva. Ahile cha chun kei jong ama kom hin kasei, aninu kom kasei tan, hung in adang thi, mun dang um tapoi, eiho dingin, ikinep nau pen chu GMFTI ahitai. Chutin, Evangelist pi le Evangelist pu kom taosah ta, adang imacha kei chu kalung akham behseh poi, chu Pathen in kataona hi asan teitei ding chu kakinep jin. Imacha kagel pon cha chun, eini kinepna ding adang imacha umpoi, bu naneh ahin. Bu chu neh ngai hi hung in che tai ta kati le ama hung kipat doh jingin. Kahung han chu le kho jing ahitai. Chi, keiho light post khu, Tonglal veng kan khel suh han light post kaden chap han chung khun phone ahung in ahile, Sangkim chu kamu tauve, atin hoilai am kati le apa lhan chung ana um e atiuvin. Ahi chung chu kho jing a jing ahitan chapang umna ngam phat ahi tapon. Ahi cha chu amaho chun agavet uva ahile cha chu ana um ahin. Ahile va chu anpui uva jong hin gari a car a hi agapui u hin, ati han. Kei in adang ima kasei pon apute ho chun. Ama hin Kulbung angai jeh a hin apui doh doh jeh a hi umsah u atin e, chi taona kapui ding kati le, khat khat chun einuisat men, ahivang ken kasei chu, ama hi ahitapoi taona kapui ding bou ve kati. Apet pet in tha uvin ajinga kanpui u hin. Ahi chu ama jong ajinga kanpui pui ni a chu hilai mun a. Kei jong kaginchatna chu kagel a chu katou han a jong chu kalunggel a chu. Hiti a dinga chu kaginchat nailou hi taosah meimei dinga kanpui hi. Ahile lai kahung tou han a hin. Athip be na tou tan ahile, che tai te tin, ipi bol hoi am kati le, taona iche chu me kati le, ka um nom tahih tin, ipi da em kati le, kakichai te, ipi nakicha nom kati le, Adventist pi hi hung doh hi chulai hon chu, kakicha vale he ama tin, in tu in. Oho, kati kong chu. Ahivanga chu ama hi thilhan bol in titi hon chu kagel nailou hi, ipi ham khat hi te. Ama chu kalut han le, Evangelist pin tham nailou va. Hema kakichai e, kakichai e ti phat chu Evangelist pin eihouse tai. Nahet lou ham mo, nachanu jong hin banga dammo ta ti chu kei jong kada geh gu. Ahita hi kama kavet geh gu le. Ama chu eiho sin a cha chu ama hi hung lhu ahi tai cha. Hichan geiya Pathen in, chia, ama akiphonna a, aseinau chun kei jong kakisei le chun kanop kei ji ahin, ahivangin phat hi kakiphat lam ji ahi kasei nom, kasei man ji, kasei nom ji lou ahin. Tulha sunga hi katha deh tai ti. Ama chu athisan jong beihel ahi tai ti na, chia thilha jong chun athisan beihel ahi tai ti. Ahile ajing, hichea kanpui a chun akisudam kit tan. Ahile counselling a eipui ni uvin jong, ahin bol, ahin attack kit uvin na, mi tamtah attack ni u chu ahin. Ahile, chujou a jong chu counselling abol thei tapon, ajan a kapui kit uva ahile. Jan a hi, kei hi me joh kahin, me kajoinu tahin, taona jou le hin kajoh ji ahin, he taona a hi kahung ji ahin a, taona jou le hin kajoh ji ahin. Ahile kho jing ahi tai. Ahin phone uvin kanaote, kachate hin, Sangkim chu, adammo kit tai tin, ipi ti um ham kati le, phatvetna jan noi chun akiven len, hoi kisa dan ati uvin ahile. Kan thi da lhan tho le, kahaosapu hin gari a ahin pui in chulai hin kakisuto uvin ahile. Ama chu kavet le, umchan chu kihoisah dan man, ipi asei em tia le, asei jong chu. Kachanu aneonu jong khu. Nang jong hi min najui jui, mi nin najui jui chu. Nanu in, nanu jeh a hi katha thei lou chun na. Na u Sangkim jong katha diu tan, nanu jeh a katha thei lou chu atin. Ahile kei hoi, adang kei kaumpon aneonu khun asei, Chongpi Nengval a sani jinu khun asei hin, ama hitin ka u Sangkim sei ve ato atin tin. Kei jong taona nalha asam jeh uva chu la kati. Ahile va kanpui kit jan a chu. Hilai mun a hi kisudam kit hin chi. Hiche kulbung a abol pen thilha chu kithat ahi tan. Hilai Tolnal veng a lhanmol a um pa chu hilai a hi kisudam ahin, ama vang chu kithat poi ti tuna kaga phondoh ahi. Pathen in tuni chan geiya damna apeh a thi ding sa, khuti hen lang hile amasa a kisudamna a chu tu December lha hi katha deh tai ti hi. Hiva chun na am hile kachanu hi tuna mi mai a ding lou ding, hiche lai mun a um lou ding hi. Pathen kathangvah e, hallelujah, Pathen thangvah e. Bai nang la, nakipa na am a, nalunghang am, nakipa la ham? Kakipah e. Tua chu, khoh lou pi choi ta. Tua chu na, ihet nom pen u chu, nahung tho thu ham ti pa chu ahin na. Drama bol a nahung ham, keiho nahung lhep mo ham, ahilou le, ipi ti ham ti pa chu kihet nom ahin na. Ajeh chu, alungdong, atahsang thei lou, ahethem thei lou um jeh a chu, akichehna dinga chu. Nangma ho kamchang tah chu kingai nom ahin. Thusim chu abon in sei le nilhum kei jong asei jou lou ding ahin. Akum lutna genthei tah, gim tah, thohgimna ahin thoh ho. Satan in, thilha in kichepna anei a, hiche chapang hinkho lah ding ati chu. Apa angai jeh a, kingaisetna chance alah a, abol jong hithei ipi ham chulang chu Satan ho chun mi suboi thei, tha thei um am ti chu amaho kigotna hi jing ahin. Achu ama jong gimtah a um, anu jong lunggim tah a um pa chu bang khat ahin sei tan. Hichu hoimacha damna imu lou diu chu, choh jong ichoh jou lou diu hi a. Natahsan jal a taona mun a nahung a, natahsan dungjuia Pathen in ahin donbutna tunia ichoh jou lou diu, manbei a damna ipeh pau chu Pathen thangvah lou thei pouvin. Tunia Pathen suhdamna chang a hilai a testimony hi jong le Pathen loupina chomcha cha hin phong ho chunga Pakai min in kipa thu isei uvin. Tho thu ahilou dan pa chu koi tabang ana hethem lou hon ina hethem diu va, amahon jong houlimna anei ahiuvin. Hiche lampang hi, ana phat nin jong adai lou, ahile hiche lom lom a hi hethem lou diu ti ho jong ipi jong kigel lou ahin na. Hilang hi ana kibol ji lou ahin. Ibol diu va lom tah chu ahi. Idam tah uva le Pathen ithangvah uva, mitlhi long a lai testimony sei uva kipa thu iphon ding doh lou ahin na. Tunin nabonchauvin Pathen in phatthei naboh hen lang. Tho thu ahipon, drama ahipon, hiche Pathen in eingailutnau manlu tah ahi bouve. Pathen in eidamsah joh u ahi bouve, ti pa hi ina hethem diu hin tin, Pathen thangvah u hite. Hiche tua asei chu ahin, Oi Pu Thanglal in phone khat eihin pen, ama ham koi phone ham cha hi, alim ahin thot uvin, gollhang kikhai lih khat aume, ati pen chu hiche dan ahi e. Hiche jong chu ahi dan pa chu na, iga phondoh peipei u hin tin. Athu chu ihet pouva le na che na. Mi khat akikhai lih aume. Ahin ti jeh a chu, eihon ihet lou ahi a chu, koi tabang ahe nam uva le, hin sei uvin iti jeh a chu, amahon local a kona message ahin thot u ahi. Akikhai lih khat aume ti chu, ihin hetsah u ahi. Hallelujah. Chale, kipa hoi min. Pathen loupina te imun kipa huai mi mai in mo. Lhacha ni Pathen amangcha in, kipa huai min tuni hun hi. Ei Christian te hi hagao kituh hin. Tuni hin taona khat nei niun, taona in, i taona item ding sei katin, sei phat le, tao chaina chu Pastor Thangneo nei in chun, tunia dinga i phat chaina hi tante. Taona item ding hi, amasapen in, hagao mangthang ding ho ding tao itin. Hagao kituh ihiu. Tun jong i het uvin, i chanu hi, chilai mun a hung tung hile tujan kikhai lih ding. Satan thanga, Satan thanga o jousea i tuhdoh uva, a hagao chu huhhinga a um theina dingin hagao mangthang te din tao utin. I nam sung uva hagao a vaicha tampi um nalai uvin. Chuho chu kisei man tapon, hijongle hagao a vaicha genthei te ding le, hagao mangthang te ding tao utin, i lemchang bangin tao utin, tao chaina Pastor Thangneo neisah in chun tunia dinga phat chaina hi tante. Amen. Hallelujah. Ka pu Daniel na themgao pa in, nidan tina Pakai thumvei nangma angsunga bohkhup a, anam le agam a dinga ataona nang nadonbut a, Pathen achunga nakitepna jouse thon louva nasubulhitpi bangin tuni in hilai muna na mithengte hon tu nidan phatna kathum kataona ho jouse nangin neingailhahpi uva neisubulhitpi diuvin jong kahung tao kit uve. Jing nikho jong la phat homa nangma kivahchoina mun, nangma kihouna mun, nahenga taokhomna mun le na-o kijahna mun, namun thenga Pakai lungtheng sela, mailhei sela, kipah tah a hilai namun thenga hi bohkhup khoma, dilsu khoma, Pakai lhagao meitih khom kit dingin aphat homin damin neipui lhung kit diuvin napanpi nangaijin, eihuhhing uva ka Pakai u Jesu minin kahung taokhom uve. Amen.